atang ahpa n galaw, Karai Kasang hte seng ai lam re ai majaw gaw, jaw jau ai poi kaba re ai majaw, hkawng masum ya kaw na anhte ni gaw tau hkrau shajin ai. Dai manau kata gaw, lu na hka kaw na hkawt, i, dai kaw na hkawt, anhte ni tsu ai ngu, hka tsu ai ngu galaw, lam tsu ai, hka tsu ai, tsu ai ngu gaw, purify galaw, sanctify galaw le i, ndai jasan jaseng ai ngu shinggyim masha ni galaw, tsu ai nga jang gaw, Karai Kasang hpe karum hpyi re. Tsu ai ngu, hka tsu ai, tsu ai ngu. Tsu shabawn ai nga gaw, tsu nga gaw, tsu shabawn ai nga dai gaw, masha na wenyi hpe e, numla hpe e, sumsing de shabawn ai, dai gaw tsu shabawn ai. Dai gaw, wora si majun gaw sa wa, ya, ndai tsu ai, tsu ai, ne tsu ai, tsu ai nga gaw, purify galaw ai, sanctify galaw ai, ndai lami shachyoi shapra ai, Karai Kasang hte seng. Rai yang she, lam ma tsu ai, lam hkan e ma anhte Karai Kasang hpe e ap nawng ai, ndai manau de sa wa na lam ni yawng, sinpraw sinna dingdung dingda yawng lam ni hpe e, Karai Kasang hpe ap nawng di tsu ai, shachyoi shapra ai, tsu ai ngu shachyoi shapra ai. Jasan jaseng gaw anhte dang ai hte jasan jaseng ai, dai san seng lam galaw ai, jasan jaseng. Tsu ai nga mung san seng ai sha gaw rai tim, Karai hte seng mat ai shi hpe. Ngu jang hka ma dai manau poi gaw kaga hka n lu ai re moi gaw. Ndai manau poi gaw lang na matu hka singgat kalang ta tsu gaw, hka singgat hpe Karai Kasang hpe shawng submit galaw le i, dai hku galaw ngut na she. Ya, ndai manau lam nbraw de, hpa lung hkawng masum re tsan ai de, ndai manau poi hpe jahten na, dingbai dingna jaw na, myit masin hkum jahten na sa wa ai, anhte ndai Karai Kasang hpe jaw jau ai manau poi hpe jahten na matu, lagu myit da kaw na hkawt, tatut sa galaw jahten na ni kaw na hkawt yawng hpe e, makawp maga na matu, dingbai dingna jaw na matu, dai gaw gaw, n kaja ni hpe n kaja raw yaw, n kaja ni hpe n kaja matse dik ngu dai gaw she, anhte moi na hku ring gaw, shaba wawt yu ai. Ndai makau grup yin, ndai Marawn gaw, i, ndai shara area gaw, gara matse labye wa, gara jahtung nat wa, sa wa wa, grau matse dik. Shi matse dik ai wa he dang na ra dai n kaja hpan hpang. Ai jang dai gaw, shaba wawt dai gaw, dai gaw hpru ai. Hpru ai ngu, mu ai le i. Ai jang she, ndai gaw kadai wa sawng dik re sa wa nga dai wa hpe e, gwi katsing bai htau jaw. Gwi katsing htau jaw di, shalen di. Dai majaw gwi katsing hpe kalang kalang hprut rai. Htau jaw di dai wa hpe, mi kaw na ba matse nga ai sa wa hpe she, gwi katsing bai htau jaw shi grau, i, lak wa sai. Ai jang shi hpe amying jaw ai, i, comment jaw di. Nang dai gaw, shang wa ai, anhte manau poi hpe jahten sharun ai, ga lam hku shang wa ai ni, myit hku magaw taw nga ai ni, anhte hpe jahten sharun maw ai, matse labye, n hkru n kaja myit masin rawng ai yawng hpe, dai gaw shi hpe gaw toi ai rai nga, shi hpe jaw jau ai n rai, shi hpe gaw, toi shi hpe karum, abaw ngun ai karum hpyi n rai, shangun kau dat ai, dai gaw matse labye hpe shangun ai, dai tsang du hkra wora, jai wa wa galaw ra, dai gaw shi dai baw hte seng ai byin ai majaw, dai gaw ngut sai nga she, anhte ndai lamu ganghkau, ndai lamu ganghkau maga de mung, dai maga de gaw Karai Kasang kaw bai hkungga jaw ra, dai gaw nga htau ra sai, nga htau di jaw jau ra, dai de gaw, mi anhte kaw du ai manam hku du na ni gaw, madai ni rai nga, jan ni shata ni rai sai, dai gaw ya aw de ngam ai naw nga, matsaw ni, munu ni, lashe ni, dai ni aw ntsa de naw ngam, i, dai ni naw nga na, dai ni hpe e, anhte ni gaw, sinlap ni dai ni hpe anhte na kaw na, jaw jau na, Karai Kasang kaw karum hpyi ai. Karai sha rai nga le, i, dai matsaw ningsang ni kaw karum hpyi na she. Ndai hku, ru marang de hkin tu nang ba naw, nga hkyi bun pyi hkum pyen lai. I, ntsa hku na du wa baw hpyen yawng, ngut jang lamu marang maru marang ni mung n nga na matu, laru hpa nya n nga na matu, Wa Karai Kasang, matsaw ningsang, dai de gaw anhte jaw jau na karum hpyi. Dai de gaw shangun sha n rai sai. Karum ya rit, makawp maga ya rit, ngu hku na, dai de mung jaw jau ai. Rai timung, de gaw gwi n htau jaw, woi nga ni hpa ni, i, htau jaw. Rai na she, ndai matse labye hpe gaw, jahtung, sa wa hpe gaw, anhte ni gwi katsing htau jaw. Moi le i, dai hku di di, security hte seng di yawng, dai hku ap ai re. Rai na, ndai Htingnu maga de gaw, gumgun gumhpai lahkawng, dai maga de sin ai. Gumgun gumhpai ngu gaw ndai, anhte kaw na si mat di, sa wa si di, sa wa si na, Karai Kasang sumsing kaw na kalang bai training bai jaw ai, kalang bai tsang manga lung ra da, wo de, anhte de, tsang manga training kalang bai jaw na, Karai Kasang power bai jaw na she, na amyu masha ni hpe bai, bau, makawp magau yaw, ngu na jaw ai hpe, gumgun gumhpai ngu ai. Yawng n re, na kaji kawoi ni gade mi law yang law, yawng n re. Kaji kawoi ni na numla ngu gaw, gumgun gumhpai ngu gaw, yawng magrau n grang ai gaw. Karai Kasang shi ra ai hpe shi lata. Karai Kasang shi ra ai hpe shi lata. Yuda masha ni, Israela ni gade law timung, magrau grang ai Yesu she. Yesu gaw, ndai Yuda anhte htung hku tsun ga, gumgun gumhpai rai nga. Gumgun gumhpai ngu gaw, sa wa si ai numla hpe gumgun gumhpai ngu ai. Yesu gaw machyi na si n re. Yesu gaw machyi na si n re, AIDS rau si ma n re. Yesu hpe gaw sa wa nan yaw ai. Shi asak 33 ning sha naw re ai, wa ngan naw re ai ten hta, num pyi n la shi ten hta, ndai ni galun sat gaw ai. Dai gaw sa wa si nga sai. Anhte Jinghpaw ga hku le. Jinghpa hkrit tsang n ra le i. Sa wa nga ni ba tsang n ra. Dan re sa wa si tengman nna masha ni majaw dai hku sa wa si mat ai. Gai n-gut na si jang, shi gaw pa wa gai gaw pa. Dan re masha hpe rai jang she, Karai Kasang gaw ndai hpe shi na pa wa bai jaw na she, ndai na amyu ni hpe bai makawp magau yaw, ya Yesu nau gai kaba ga rai nga. Sa wa si kaw na Yesu gaw hkyik dik re. Hkyik dik rai jang, shi hpe gaw mungkan masha yawng a matu yaw ngu na pa wa bai jaw na she, Chyoi pra ai Wenyi ngu Yesu a numla hpe she mungkan ga hpe bai ka wa galaw shangun. Anhte Wunpawng sha ni na makam hta ma, gumgun gumhpai ngu dai, shawng na ji woi ji wa ni kaw na, magrau grang na, sa wa kaba, hpung shingkang rawng ai ni hpe, Karai Kasang gaw na amyu ni hpe bai makawp maga u, ngu na, gumgun gumhpai ngu dai. Anhte hku Yesu gaw gumgun gumhpai re. Mungkan masha yawng a gumgun gumhpai gaw Yesu. Anhte amyu a gumgun gumhpai san san nga na le, yawng na matu gaw Yesu rai nga. Dai hpe gumgun gumhpai numla ngu. Anhte ya, arai hku gaw, Chyoi pra Wenyi rai nga. Chyoi pra Wenyi ngu gaw, Karai na Wenyi rai nga. Dai gaw, shi gaw, Yesu si ai hpang, masum ya lup di bai hkrung rawt mat ai. Yu, dai resurrection mung lawm taw. Ya an tsun ai mung lawm ai. Ndai Yesu hpe she, sa wa si re majaw, Karai Kasang kalang bai n-gun ban, pa wa bai ban di she, ya shi hkrung rawt ai mung, Karai Kasang a Wenyi hpung shingkang de rawt ai nga nga chyum laika. Shi hkrai shi rawt wa n nga. Dai majaw, Karai Kasang na pa wa rau shi, Yesu hpe sharawt ai. Shi nan mung Karai Kasang re sai na i. Ya anhte gaw mung dai hku nga, gumgun gumhpai ni hpe, nang ndai, anhte na Htingnu de lahkawng sin ai. Gumgun gumhpai lahkawng. Ai na she, manau pa gaw myi hta an hkawng tsun sai, jan hkungri gaw, shata wa zau doi de jan ma nang koi sin sai, dai gaw dung sai, dai manau pa gaw. Nang ganghkau de gaw matsaw ni, lashe ni, munu ni, sinlap ni, nang de makawp maga ya, ndai maga de, sinlap, munu, lashe, matsaw naw ngam nga u de. Nang de madai yan jan gaw na du sai. Dai hku, anhte kaw na makam gaw dai hku. Moi Karai Kasang nan dai hku, anhte manau koi nga jang yawng shanhte. Ngu jang, taw, hkaraw nhkap, hka rum hkan bum, karing karang hkan e nga ai, yawng hpe mung shana. Dai ni anhte Karai Kasang hpe jaw jau na re, nang hpe hpan da Karai Kasang hpe jaw jau na re. Dai majaw nang jahtung i, lamu zawn re, maru marang re, dai hkan na matse labye nat ni, nanhte yawng sadi mu, dai ni gaw. Nanhte hkum shang shuk sa, o Karai Kasang hte matut mahkai, anhte yu yu nat jaw sha chye n rai sai. Dai ni na gaw, htu, anhte hpan Madu Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai poi kaba re ai, dai majaw, jahtung sa pawt, lamu maraw yawng dai maru marang re ndang kaw na hkawt, nanhte hkum shang shuk sa dai ni gaw. Ya na yawng Karai Kasang na mying rau hka wa galaw gaw. Yawng arai di kau di security la kau ngut jang manau nau re wa. Dai majaw, dai gaw sasana sara ni du hpang i n du shi e htu lai. Garai n du shi yang, manau n jahten ja shi yang. Dim, sasana du ai hpang ka-ang hkup hkup naw re ten hta naw galaw le, anhte, rai mahtum ga de naw re ten, gara gaw dim manau moi na hku rai sai kaw na, dai gaw galaw ra. Security la ra. Jang gaw, ndai maru marang de Satan matse labye ni hpe jaw jau n re lam. Anhte Wunpawng sha ni mi kaw na dai hku, hpan Madu Karai Kasang hpe dai hku kam hkrat wa. Gara hku Karai Kasang nga ai lam nanhte gara hku chye ma nga. Shi chye shangun na chye. Anhte gaw gara hku chye na ma Karai Kasang. N re Karai Kasang shi, anhte hpe chye wa hkra hkra galaw nga gaw. N re chye wa hkra hkra galaw majaw, shi kanawn mazum ai mi gaw nnan ading tawk hkrum ai rai nga mu. Ading tawk rai kaw na she, hpa gaw Karai Kasang dai anhte gaw mamwi grai galu ai dai. Anhte sut pinyau si ngu ai sha shut ai. Sut pinyau si ngu ai sha shut dat dai kaw na, anhte Karai Kasang hte mala hka mat wa. Ya, Chyum laika n chye anhte ni. Moi, nang de sasana pyi n shang shi, hpyining BC gade prat hta tsun ai ga hte rai nga. Dai hku tsun gyin nen hkrat wa. Dai majaw gaw, ndai mamwi, ndai ni labau, ndai ni nga taw majaw she, anhte kaw mung Karai Kasang nga ai ngu hpe chye wa le, chye wa. Ya prat chye, ya she sasana du na chye n re anhte. Sasana du na chye gaw Hkriyan bata du wa. Ngu jang, Yuda bada lama ma le, dai du wa she le. Chyum laika hte hkrak, laika hte hkrak ai na sa tsun dan ai dai. Rai timung, anhte kaw e mi kaw na, hkring htawng, idea zawn de nga chyalu re. Dai majaw she, kabu gara shiga wa hkaw shaloi Yesu lam wa tsun dan le, laklai, na hprang mat wa hprang. Laklai lam hpa kaga mi gaw n lawm ai. Anhte kaw nga taw chyalu re. Mying jaw shai. Mying ni gaw Hebre mying hkrai rai nga gaw. Dai gaw ya anhte mying rau wa shachyaw la jang gaw bai, zeng bai rai mat. Ya anhte shachyaw lu wa nga. Dai majaw yawng hkap la lu ngu. Dai. Yahweh Nissi nga jang gaw yu, majan gasat karum ai wa ngu rai nga gaw. Ni, Shalom nga jang gaw, nyingtet shin simsa ai wa jaw nga jang she, anhte hpe mung simsa lam jaw ai wa ngu nga jang, anhte hpe simsa lam jaw ai wa ngu nu ni, anhte hpe majan gasat karum ai lashe. A hpa n shai, dai wa mu mung mu lu rai timung, anhte shaga rai nga. Shanhte mung majan gasat karum sumsing, sumsing hpyen hpung up wa ngu ni nga nga gaw. Dai gaw, ndai lachyum gaw yawng, anhte rau bung ai. Shaga gaw ngai anhte gaw Jinghpaw ga re majaw, shanhte gaw Hebre ga re majaw, n bung ai lam sha nga. Meaning maren sha. Dai gaw Karai Kasang nga mung dai hta rai na rai nga. Shanhte mung n mu ga, anhte mung n mu ga. Ding nga ai. Dai gaw ndai manau nga gaw, grai hkik hkam ai Karai Kasang hpe jaw jau ai, na jaw poi kaba re majaw manau ngu kau ai. Dai gaw ndai hpe ma atang ahpa, aching tsayi soi di hpawt ni yaw garai dai hku n re, hkrak sha gara hku galaw na. Dai na she, shi aten hte aten, i, anhte shajin di she, ga lam, ntsa lam, lamu ganghkau lam, makau grup yin, yawng hpe Karai Kasang a mying ningsang hte jahkring di she, shadum di she, shana di she, nau ra ai. Hkying tsat hta manau nau na yaw dai hku n re. Shi namang hku she sa. Labau shawng hti na she, labau hti ngut jang manau ngut sai. Dai wa anhte gaw, gade shani ngut na nga jang gaw, labau gaw 5 ya ram htik ra. Dai hpe ca tsun sai i, 5 ya ram htik jang she, n law htum 3100 re. Dai gaw, manau na ai dam, ahkyak dik ai dam rai sai, labau htik ai ngu gaw. I, ngut jang she, ndai ka manawt gaw, anhte, labau htik ngut ai hpang, garu, kachyi, ka manawt, dum ai hte hpa de, dai ka manawt lawm jang gaw, dai gaw, manau ngu ai. Dai gaw anhte shajin ai lam de i, shajin ai lam de tsun ai. Ntsa lam de i. Ga akye kaw gai law tim, ntsa lam rai jang, ya ndai gaw, manau hte manau galaw na re yang shajin ai lam, anhte gade ram, ahkyak shatai na shajin ai lam.